Hola, muy buenas, cerizos, cerizas, lobos, lobas, chiquinas, etcétera, etcétera. Bienvenidos a un nuevo vídeo que aquí os voy a mostrar como un unboxing de la caja de mosquitos de Samsung, que creo que en cada país ya habrá llegado el producto de los mosquitos, que el mosquito llega con una figurita de los tres, como aquel como el Tails, de Samsung. En la otra vez me tocó a mi Knuckles, lo mismo que la última vez, pero vamos a ver si esta caja del azar se saca en aquel... ¿qué pasa? Bueno, a ver chicos, si tenemos suerte nos toca Sonic. Yo prefiero Sonic, pero si nos toca Tails y nos podamos, pero ¿veis? La caja así, así la figurita, el mosquito de esa camada, la vaca y... Ahora vamos a abrirlo, a ver si hay suerte. Vale. Así que, a ver chicos, a ver qué figura nos va a tocar. No se sabe lo que nos va a tocar, chicos. No se sabe. A ver, espera que nos cojamos el paquete. Tenemos el paquete. Pensad chicos, qué figura nos puede tocar. Así que, ¿será Sonic? ¿Será Tails? ¿O será nada? Veamos y nos tocó Sonic. Hey, hey, ¿qué pasa? Soy Sonic el Erito. ¿Cuánto tiempo, chicos? Por fin salido de la caja. Muchas gracias. No me puedo creer, chicos. Estoy alucinado. Nos ha tocado Sonic a la segunda, por fin. Ya tenemos a Knuckles y Sonic. Chicos, esto es increíble. Así que apoyar con sus likes, compartir por todas partes y el apoyo. Así que si queréis la figura de Sonic o Knuckles Tails, creo que mejor me lo van a consumir, que si no estás en tu país tienda, comprarlo y así tenéis esta figurita. Así que, ¿sabes? Nos vemos en otro vídeo.